Pakita mo kung sino ka. Natalie, oh. Tignan mo sarili mo. Yummy! Delicious! Natalie, may reward ka, oh. Wow! Wow! Kumikinang ang mata mo, ah. Mamaya na. Sobra naman yan. Sobra. Ay, wait lang. Sarap. May rice to. Pumpkin with rice. Bibi. Sabi mo, Papa. Sabi mo, hi, Papa. Hi. Yummy. Ito po. Dami kang toy. Saan ka pa? Lalaro ka tapos kumakain ka pa? Ha? Grabe naman yan. Sobra naman yan sa pagmamahal. Say Hindi yan. Pagod na ikaw? Palakasin mo yung buto mo. Yabangan mo si daddy. Say Hindi. Sabi mo, daddy, yummy, oh. Yummy. Gawa ni mami yan. Pera ni daddy yan. No. Tapos mamaya dedede ikaw. Grabe naman yan nga agad. Natingin din ikaw sa camera. Ha? Nakita mo yung sarili mo? Galing naman, 7 months. 6 months ka nag-start. Umupuno. Tutumba ikaw ulit. Hindi mo nababalance. Umuwi na, anak. Simutin ni mama, ha? Tapos dede ikaw. Dede, ang bebe ni mama. Dede. Wow! Sobra naman yan, oh. Gutom naman yan, oh. Hawakan mo. Hold your bottle. Hold your bottle na. Ayaw. Dito ka na lang. Higa ka sa... Mama? Ang galing mo naman. Oh, eto na, oh.